Сәлем, достар. Бүгін сіздермен бірге мен Ай және менің каналымда қонақта бүгін қазақтың А4-і. Иә, достар, бүгін біз қазір көзді жұмып тұрып, яғни аяға макияж жасайтын боламыз, достар. Ал біз бастаймыз. Ерасылдың көзін қазір мынандай көз жұмғышпен жабамыз. Міне, Ерасыл, тағы. Және ол маған макияж жасайды. Сен көрсетіп тұрасың ба, әлде өзің таңдай беремін ба? Білмеймін өзіме. Ал бастайын. Қолыма не түседі, соны аяғыма жағатын боламын. Дайынанды. Негізі, тональниктан басташ. Давай. Мысалы, спонжик әпірене. О, спонж. Да. Намасы, кер. Әсе қай қызағы ұлаттан ұлмұрын. Қаруке осылай. Келесі үсін. Нан жайын ба? Әмдақтан алған күшкіз. О, давай. Нен әстерін ау. Бені. Ені қомада ба? Ернің бәді. Ой, алла. Өз дұрстан жауатқаным. Қайдасын. Ой, алла. Короче, жақтым. Достар, өзі қиын екен, өзі жауан тұрын екен. О, давай, нам. Кисточке. Давай, ну. Сейчас снимемся. Тень, да? Я, тень. Смотри. Вот, где такой, да? Хай, это же вот, не вспомним, да? Чисто. Так, келесі. Достар, мынау не екен, комментария жазып кетеміз, егер жүрсек. Опа, тағы да болмады адамы. Иә. Дұрыс шағып отырмын ба өзі? Білмеймін. Болды. Ой, алла. Достар, егер де видео қызықты болса, лайк басамыз. Иә, лайк басып, комментария жазып, бізді қолдаймыз. Келесі сатына. Жет бұқыр. Ойлан көр. Ена жағатын ба? Анда өпші басқан әрсен. Басқан әрсен кисточкасы ғой. Қайдан білей енді. Мен көр ошын. Шамыл көзге ұрыш. Точно, блин, что так заработанный. Не стали это пересапнить. О, мы. А что? Давай, а что, аж спишь? Помни на все? О, да, кур. И Анда, утро вон. Мен бетім ай. Кесіремін мен.
қалай болады рай ол? Мен хайлайтер. Хайлайтер? Четті көй? Хайлайтер. Әкел ашып берем. Істер көй? Бұл хайлайтер кейбір жерлерді андай жылтыратады. Ас... иә, жылтыратады. Ақыр. Сөйлі. Достар, егерде видеоны алып, тағы лайк басамыз, көп-көп, егерде подписка мәзірін баспасаңыз, подписка істейміз. Ондай ма? Ондай Прости, пожалуйста. А у тебя жалоб нет. Майл, нормально, ма? Питя, ма? Не, казан дубай вопрос. Окей. Казан где-то. Мне. Казан твоя эта кисточка. Мене тень. Мекс. Алый вкус того. Мәмі, нүші батым ше? Жалғасты әбей. Тұрыстау батыр ба? Айты жалғасы. Мен бетім. Ма, стрелка салшы, қызы болсын. Стрелка деген не пәле? Көзге. Стамак. Көзге. Екінші бөзіме. Екінші бөзіме. Нормальды ма? Достар, мен шынында айтсам, ешіне көріп тұратқан жоқ. Және де айылың бетінде не болғанды білмеймше, егерде... Білмей қойғаным дұрыс. Ал, енді ашамыз ба көзді? Румяна жақшы. Давай. Мені. Мені. Ей, болды, не знаю, степ бердім ол. Орнысы. Жетем. Жетем. Короче, сло. Болды, болған сияқты. Жетем. Жетем. Достар, осымен видео соңына жетті. Сіздерге ұнады деген ойдамыз. Комментарий жазып, лайк басып, подписаться етеміз. Және де Ерасылдың да каналына подписаться етеміз. Ұмытпаңдар. Сіздерге ұнаса, лайк басып, бізді қолдауларыңызды сұраймыз. Ұмытпа, сен ерекшесің. Сау! Бұлай!